Masiari vhathu vhoṱhe. Ndi a themba uri vhathu vha tshe vho takala. Nṋe ndo ima hafha ndi khonani ya Alice. Alice ndo mu ḓivha u bva ri tshe tshikoloni ndi a ḓivha uri muthu wa lufuno ndi muthu o takalela vhathu. Ndi khou humbela vhathu vha saidze vhana naho vha na nḓala nga ngei murahu. Ndi khou humbela vhathu vha Makala vha tshi ḓo ni dalela na vhathu vha Mulaye ni vha fare u fana. Ni songo khethulula. Havha vha haṋu vha tshi ḓa ni vha itela zwiṅwe, vha Mulaye vha tshi ḓa ni vha itela zwiṅwe. Ni communicate na mukala waṋu, ni mu ṱhonifhe. Tshifhinga tshoṱhe ni vhe loyal khae. If u na problem ni dzule fhasi ni solve, ni songo ri ḓo amba matshelo, ni zwi ambe sa zwezwo. Ndi a ni ḓivha ni muthu wa lufuno zwa ṅwana musi phanḓa nga u ralo. Haleluya. Amen. Haleluya dendeni. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo wa tshipiḓa hetshi. A thi muthu wa ambesa, a thi nga dzhii na 1 minute. Ndi khonani ya hoyu ane a pfhi Stanley. Nṋe ndi mu vhidza ngori Zamani. Heḽi dzina ndo mu rina ḽone nga 2008 ndi tshi khou vhona character yawe i tshi fana na muṅwe mutambi wa generation wa vha tshi pfi Zamani nga nḓila ye Stanley a vha a clean ngayo, nda mu rina heḽi dzina ḽa Zamani. Vhathu a ri fare vhana. Okay, ndi ḓo isa phanḓa na musi hu tshi khou itiwa phosho. Ndi khou amba na Stanley nga maanḓa u fhirisa vhathu. Stanley, ndi khou tama u dzhiela nṱha heḽi ḓuvha ḽavho ḽa ṋamusi. And it's not all about the wedding. Mushumo muhulwane u kha mbingano, mushumo muhulwane ndi wavho vha na mufumakadzi wavho muḓini. Riṋe ri nga celebrate hafha, mara vhone zwi kha vhone uri vha swike vha fhaṱe muḓi wo khwaṱhaho. Nṋe vhone na Alice ndi a ḓa zwo no ṱanganisa hani. Muthu we a thoma u vhona Alice a tshi khou ḓa fhano Mudimeli o ḓa kha Stanley ndi nṋe. Na ḓuvha ḽa musi a tshi khou tsa ndo vha ndi na Stanley ro ima hafho he Alice a vha khou tea u ḓa u tsa hone, vha a tsa then vha ṱuwa, nṋe nda ṱuwa. A thi khou nyaga u ambesa nga zwezwo, mara Stanley ndi khou fhedzisa, a thi nga ambesi. Vhathu vhashu kha Stanley nṋe ndo guda uri hu na lufuno lwa vhukuma shangoni. Ho muṱhannga a tshi ṱangana na hoyu muthu vha vha tshe vhaṱuku nga maanḓa. Ndi khou humbula nga tshifhinga tsha hone Stanley ndi thangana yanga u tou mphela nga ṅwaha muthihi. Nga tshifhinga tsha hone havha vhathu vha tshi thoma u funana, riṋe kha vho riṋe ro vha ri sa tou pfha zwi zwa ndeme u pfhi hu na u funana. Nṋe ro vha ri songo tou dzhia unga ha ndi u tou pfhi ndo fara ṅwana zwa guma hanefho. Mara vho Stanley nga kha u konḓelela havho vha swikisa miṅwaha mingana mingafha vha tshe kha lufuno. Nṋe ndi khou amba uri ri ḓo guda kha vhone, ende zwe vha zwi ita ri khou pfha ri tshi khou vha funa nga maanḓa sa khonani dzavho, ngori a si nṋe khonani yavho ndi ndoṱhe, ngori nga si ḓe vhathu vhoṱhe. Ndi khou amba uri vho ri ita vhathu, na nṋe ri khou ḓa hune vha vha hone. A si u tou amba uri na nṋe khaṅwe a ri zwi fune zwe vha zwi ita vho Stanley. Tshiṅwe tshifhinga zwithu zwi a konḓa shangoni, ri khou wa ri tshi vuwa mara ḓo swika. Ndo livhuwa. Vho Mulea kha vha ḓe nga ngeno phanḓa, vha khou shotha ngeno phanḓa. Haleluya. Haleluya. Nṋe ndi khou pfa ungari munyanya wo bva. Haleluya. Ndi khou tenda uri muṅwe na muṅwe a tshi ḓa afho vho ḓo takalela Stanley na Alice. Ende kha ri ite zwezwo. Haleluya. Haleluya. Lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Hafha vho imaho ndi vho mme Mafukaḓuvha. Vhaṅwe vha nḓivha nga Mialindi. Ndo ḓa hafha ndo ḓo imela tshivhidzo tsha Makushi Musholombi na tshivhidzo tsha Mudimeli, the Fountain of Fire Ministry. Haleluya. Hafha noni ro sa tshivhidzo ri tshi khou livhuwa Stanley na Alice. Ha vheiwe ri khou ni livhuwa zwihulu nga mulandu wa uri no ri ita vhathu vheiwe. Ṋamusi nga mugivhela wo tou ralo ṱhamusi no ṱamba ra ḓovha ri sa thu ṱamba. Ro vha ri tshi ḓo vha ṱhamusi ro sokou ambarisa zwiṅwevho. Mara nga mulandu wa vhewe na ri ita vhathu. Ṋamusi riṋe ri vhathu nga vheiwe. Haleluya. Ṋamusi ro naka nga vheiwe. Haleluya. Zwine nda khou ṱoḓa u amba zwone vhewe vhavhili. Vhutshilo a vhu iti zwine vhewe na funa. Vhutshilo ndi nndwa, uri vhewe ni swikelele zwine na khou zwi ṱoḓa vhutshiloni hu tou lwiwa. Hu na magwekwe hafhanoni o ni reyaho, hu na dzimambule a khou ṱoḓa u ni fasha, mara ndi uri ndi zwi vhone ndi khou zwi pfuka ndi ngauri vhewe na tolwa. Haleluya! Hafhanoni vhutshiloni vhewe ri tolwa, ndi nndwa. Ende uri vheiwe zwa vhukuma ni tou vha munna na mufumakadzi hu khou ṱoḓea vhathu vho no tou dzhena thabeloni zwa vhukuma. A zwi ngo fhelela ṋamusi uri ṋamusi ro tshata zwo fhela. Hafha fhethu hu kha ḓi ṱuwiwa hu kha ḓo iwo dzhenwa nga ngomu ha thabelo. Vhukati ha tshiṅwe na tshiṅwe tshine na ṱangana natsho, challenge iṅwe na iṅwe, a hu na na muthu na muthihi ane a nga i kona. Zwoṱhe zwi koniwa nga Yehova wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu. Na musi muthu a nga tou pfi hoyu u a kona u sa u amba mara kha nyimelo dzoṱhe vhewe ndi Mudzimu fhedzi. Nṋe ṋamusi sa tshivhidzo ri khou tou livhuwa uri zwa vhukuma no ri ita vhathu ra pfi ri na munyanya, hu khou ambiwa munyanya wa vheiwe. Ende ri ndi ni vhudze uri no nakesa lini. Ngoho kha vhe u tshi tou pfi ngoho zwi khou itea ndi a ndi na tshelede nṋe nda ṋamusi nda ndi khou tou ni hwala nda ni isa oversea. Ho ni tea nga mulandu ni tshi swika oversea vha ḓo ḓi ri kana ndi ma Nigeria. Alice nṋe ndo pfa ndi sa muḓivhi nṋe nda ndi khou ri Stanley o doba ḽi Nigeria. Hai nṋe ṋamusi ndo pfa u nganganyisa. Zwi khou mu tea, nṋe ndo livhuwa. Ah. Haleluya. Amen. Ee, nṋe ndo rali ndo imela muṱa wa Makhau wa Manenzhe. Ndi afha nṋe ndi khotsi a houḽa mme Alice. Vhathu vho no vhaisala badi, so nṋe ndo to takutshela u u livhuwa. Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe, vhathu vhoṱhe ri nga si to amba nga madzina, ngori ra amba nga madzina ri nga si fhedzi na muḓagasi u nga vhuya vhuya nga 7. So muthu muṅwe na muṅwe ane a khou ḓiwana a hafha, ri khou pfa ri tshi khou mu levhuwa, ri khou pfa ri khou levhuwa nga maanḓa. Vho ita uri ho mushumo u tshimbile zwavhuḓi, u ḓiwana vhone vha tshi khou dzhia vhukando ho ḓa hafhanoni ndi zwithu zwihulwane nga maanḓa. Ndi ri Mudzimu kha vha ite nga vhuthu a vha fhaṱutshedze, a dovhe a vha fhaṱutshedze u fana na musi o vha fhaṱutshedza vha tshi khou ḓa munyanyani, a vha fhaṱutshedze na musi vha tshi humela hune vha khou ya hone. Ndi ri Mudzimu a vha ite nga vhuthu. Ndi khou livhuwa, a thi tou vha na mafhungo manzhi, nḓala yo no vha hone. Ndaa. Ro Nṋe ndi nṋe makhadzi vha Sibala, ndo bebiwaho na khotsi a Sibala, vho salaho nṋe ndi ndoṱhe fhano shangoni. Nṋe nasi ndi fhano ndi pfa ndo takala ngo takala, hune nda ri kha vha u tshi tou pfi muthu u na mbudzi na kholomo, ndi vha ndi tshi ḓo tou swoga ḓa nda dzi tshimbila nga murahu, ngauri hoyu Sibala u na vhasidzana vha six, a huna muṅwe ra vhuya ra vhona hu tshi pfi mukwasha. Zwino nṋe nasi ndi ri Sibala nasi u pfa o hulisea, ngauri na vha mu vhonaho vha vha tshi sokou ri vhasidzana vha Sibala vho nakana, mara a vha navho. Nasi a vhisi o ḓa o vula mbilu, nasi nḓila i tshi vula nga Alisi kha ri tshi tou pembela no hulisea. Nasi o vha na Sibala ha ḓivhi uri a nga ita mini, u tou vha ni uri vha ri ndi tsha mbilu uri a tshi vhudzi muṅwe, nga vho tshi pfi mbilu ndi khali i pfi kundu, muthu a vhona zwa nga ngomu. Nasi u ḓo vha tshi vha vhona zwithu zwa Eliasi uri mbilu yawe yo takala hani kha hoyu ṅwana wawe muthihi o bvaho kha vhaṅwe vhana vha Manenzhe. Nṋe ndi vha sinangela vha Manenzhe Alisi, ndi nṋe makhadzi ndo salaho ndi ndoṱhe, vhathu vho swa vho fhela. Ndi pfa ndo vha livhuwa na vha nṋe nda sa vha ḓivhe, ndi ṱanganisa na ine nda sa vha ḓivhe na ine nda vha ḓivha, ndi pfa ndo livhuwa shango ḽoṱhe nga pfano. Nasi ṅwana wa khaladzi wanga o hulisea nga hoyu ṅwana. Ro livhuwa makhadzi, kha ri vha vhamele zwanḓa. Ri ri khou livhuwa maipfi avhuḓi badi, a zwo ngo ḓowelea kha vha ndi zwi ambe zwi to bva mbiluni yanga. Tshifhinga tshinzhi arali na ri ni khou rana program kha vhathu vhanzhi fhethu hunzhi, ha takuwa muthu sa mukegulu vho rali vha tshi vhona vha tshi vha tshi khou nga a vhaho kha program, vha soko pfha nga havha muthu zwithu a zwi khou tshimbilisa zwone, kha vha dzule fhasi. Let me tell you one thing for sure as from today, arali Bivhili tshi ri hulisa khotsi yau na mme au uri u lalame kha shango, i khou amba hezwi ngauri zwi thusa mini uri muthu a nga ri ene u funa Mudzimu mara o sia mme yawe vha tshi khou tambula kana vha tshi khou lila. Arali ni tshi khou vha ṱhonifha, Ndi tenda uri zwe vha zwi amba hafhanoni ndi thabelo ye vha khou ṱoḓa i vhudza ṅwana wa khaladzi yavho. Zwe arali vha vha songo mu vhudza vho vha vha tshi ḓo dzula vha na mutsiko muhulu mbiluni yavho. Mara ndi khou livhuwa Mudzimu o zwi konisa uri vha takuwe hu sa vhe na interference vhukati. Ndi khou ya phanḓa, ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha u khatha khekhe. Ri ḓo tshi farela nga vhomme Munyai. Ndo vha ndi tshi tama hu na vhathu vhane vha khou shuma navho. Okay, vhomme Munyai vho no swika vha khou ḓo fara tshipiḓa tsha u tshea khekhe, then after that vha tshi to fhedza u ita zwipiḓa zwenezwo ri ḓo namba ra dzhena kha item i tevhelaho ya respond, ngauri havhaḽa vhavhili vha ḓo vha vha tshi vho ima. Ri ḓo namba vha ḓo namba vha fara tshipiḓa tshavho tsha ra pfa vhuḓipfi havho uri vha ri mini nga ḓuvha ḽa ṋamusi. A thi nga dovhi nda takuwa, ndi khou takuwa ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha tsini no fhedzisela. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi a ri nga dzhiela tshifhinga. Munyanya u ḓo vha u khou ḓa nga hafha phanḓa, ha vha hu tshi khou ḓa na vhabebi vha vha Stan, ha vha khou ḓa na vhabebi vha Alice, ha ḓa na makhadzi. Makhadzi kha vha ḓe nga hafha phanḓa, makhadzi wa Alice na makhadzi wa Stan nga ngei. Ha ḓa na vho Mrs Mafukaḓuvha, ha ḓa na vho Mrs Matshavha. Ri khou yo tshea khekhe na u thosta masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwo tea vhathu vho no vha hone hafha ngori a ri tsha dzhia tshifhinga. Ndi vhabebi vha vha Stanley na vhabebi vha Alice na makhadzi nga hafha na makhadzi nga ngei na vho Mafukaḓuvha na vho Mrs Matshavha na Winky u ḓo vha khou ḓa nga hafha phanḓa. Ri khou humbela dzigilasi. U ḓo vha a khou ri thusa hafha ngauri Hafha ri ḓo vha na maipfi ma ane ra ḓo a amba a u tamela hoyu muṱa muswa mashudu mavhuya. Zwino ri ḓo zwi ita luraru ro fara dzigilasi dzashu. Lwa u thoma hu na zwine maipfi ane nda ḓo a amba, ra nwa ra si fhedze, ha ḓa vhuvhili, a vhuraru ra vha ri tshi khou fhedzisa. Ri tshi khou zwi ita nga u ralo ri ḓo vha ri tshi khou tou wana vese nthihi. Vho Mister Moyo ndi vhone vhane vha ḓo vha vha khou ri imbela hafha luimbo lune roṱhe ra ḓo vha ri tshi khou imba ra ima ra imba ra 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 nwa u swika na hune ra vha ri khou fhedzisa kha u Alice Alice Mia Stanley Stanley Alice Elizabeth Winky. Kha ḓuvha ḽeḽi ri khou pembela navho ndi maipfi a u thoma. A na vha re maṱafulani kha vha fare dzigilasi vha ḓo ḓi tsheka riṋe ngeno mara naho zwi si na tshithu mara kha vha zwi ise nṱha hanefho maṱafulani avho vha ḓi ṱanganyisa na hanefho nga tsini. Mifhululi hone hafha vha khou lisana khekhe. Vha Stan ngafha. Vhutshilo hanga ho dzumba. Ha zwo ri ḓo gwadama zwi vhusiku zwi to ḓivhea. Ee, ha zwi to ḓivhea ndi mulayo. Mifhululu i hone. Ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou ni tamela mashudu ngori namusi no zwi itesa. A ri mifhululu i hone na. Hoyu muṱa naho u tshi ḓo ṱangana na zwithu zwi konḓaho, naho u tshi ḓo ṱangana na zwikwara, ri ri Mudzimu kha vha farise kha dzi pulane dzavho dzoṱhe dzine vha khou tea u dzi swikelela lwa vhutshilo havho hoṱhe. A ri ḓo ri khou vha tamela mashudu ri ri hoyu muṱai Mudzimu kha andise vhana vhange muṱavha wa lwanzhe vha fhambaniwe nga lufu. A ri ḓo Tsho u thoma ndi ḓo thoma ngo livhuwa Mudzimu vhe vha ya vha ri farisa u bva tshe ra thoma u puḽana hounu mushumo u bva ṅwaha wo fhelaho ri khou ḓilwa nazwo ri khou dzudzanya vha ya vha ri konisa vha ri farisa u vhuya u swikela hafhu na ṅwaha nga December nga dzi 24 haleluya vho ri farisa vha ri konisa kha nyimele dzoṱhe zwe ra ri khou dzudzanya zwone ro ya ra zwi kona ra ya ra swikelela zwoṱhe zwe a ro pulana zwone zwo itea haleluya haleluya ndi tshi ḓo ya nda livhuwa vhabebi vhanga vhe vha ya vha ntika kha zwoṱhe haleluya vha mpfarisa kha tshiṅwe na tshiṅwe haleluya ṋamusi khezwi ndi mufumakadzi ndo aluwa haleluya Vho Maria Makana na Vho Elias Makana ndi a vha livhuwa haleluya vho mbeba haleluya ṋamusi ndi pfhi mufumakadzi ngavho nda dovha hafhu nda ya nda livhuwa vho makhulu wa Niki haleluya vhe vha ya vha mbebela munna khoyu vho nanga Munna wa lufuno munna a no ḓivha u ṱhogomela mufumakadzi wawe. Haleluya ṋamusi hezwi vha tshi vhona ndo rali ndo to naka ndo ambara rokho na tshanḓa tshi khou penya khetshi tshi khou penya nga havha na nṋe vho ndi ḓo kwenavho u ḓikweta ṱhoho nda nga vhaṅwe vhafumakadzi ndi a vha funesa ndi vha funa zwinzhi mukala wanga ndi khou vha livhuwa havha mukala wanga vhe vha ya vha ngitela mushumo mungafha ngafha zwo vha zwi songo leluwa ni mara ngori mudzimu ane ra mu rabela ro mu themba ri a mu ḓivha uri u a zwi kona aya a ri farisa zwa ya zwa itea ṋamusi khezwi ndi pfhi misisi Muleya na hasi kha tshanga tshi anea maipfi maṱukuṱuku ndi ri ndi khou livhuwa. Ndi khou livhuwa fhiwa hetshi tshipiḓa tshine a ri ngo fhufhiwa tshone, a tshi ngo fhufhiwa, ro fhiwa tshone uri ri kone u amba zwine ra khou amba zwone. Mufumakadzi wanga u ḓo lovhea nṋe ri tshi amba ri fhedzi ha vha ḓo mpfarela, vha ḓo mpfarela ngori humbela nḓevhe nga maanḓa. Arali hu na nḓevhe dzine dza khou fanela uri dzi fhiwe riṋe, dzine ra khou dzumbela a dzi fhiwe riṋe nga tshifhinga tsha zwino. Ya vha ḓo mpfarela nga tshifhinga, nga vha ri tshifhinga ndi tshi kandenyana. Maipfi o swika nahone a ambiwa nga friend. Friend iṅwe yanga yo amba mafhungo uri ri khou wa ri tshi vutsheledza, mara nṋe nasi ndi na tshiphiri vheiwa. Ndi na tshiphiri tsho sumbedza na zwa uri ni songo tou wa ni tshi vuseledza, ni Songo kombetshedza, a zwi kombetshedziwi hezwi. Bivhili ya Mudzimu ndi tshi vhala i ri ḽiṅwe ḓuvha Yesu u ri kha vhafunziwa vhawe u ri izwi ni songo zwi vhudza muthu. Murwa wa muthu u ḓo tambudzwa na u vhulawa. Fhedzi a ḓo kona u vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. So Bivhili ya Mudzimu i ri iwe musi Yesu a tshi amba mafhungo hayo vhafunziwa vhawe vha vha sa pfesesi uri hu na u na u khou amba nga mini. Ḽa Mudzimu ri ḽi ḽiṅwe ḓuvha Yesu a dzhia Petro na Yohane na Yakobo a gonya navho thavha a yo rabela. So Bivhili ya Mudzimu i ri zwezwi Yesu a tshi khou rabela vheiwe tshifhaṱuwo tsha Yesu tsha tswuka tsha nga ḓuvha. Ḽa Mudzimu ḽi ri ha vhonala vhanna vhavhili Muṅwe wavho vhanna a ri kha Yesu a ri, Iwe u ḓo fela Yerusalema, hone hoyu muṅwe a ri, U ḓo bveledza nḓivho ya Mudzimu. Ndi nyaga uri vha mpfesese zwavhuḓi vhathu. Ho tea houḽa friends yanga a hone a tshi khou dzhia maipfi. Arali vha nga dzhia maipfi aya, arali vha tshi khou tama hezwiḽani, ha maipfi kha vha dzhie a ḓo vha thusa. So Bivhili ya Mudzimu i ri iwe zwezwi Yesu a kha lwendo lwa maipfi e a amba ḽiṅwe ḓuvha a ya muḓini wa Jeriko. Upfi afho Jeriko ho vhona muṅwe munna mupfufhi we nṋe ndo ndo lapfa mufhira. So ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vheiwe houḽa munna zwi vhona zwori Murena Yesu ndi nga si kone u vha vhona. Hupfi a to gonya muri, hupfi a to gonya muri uri Yesu a kone u mvona. So Bivhili ya Mudzimu i ri iwe Yesu a tshi khou tshila nga hanefhaḽa a ri a ipfe zwo iwe Sakhea ngori nasi ndi muyeni wau. So ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri iwe zwezwi Yesu a muyeni wa Sakheo muḓini wa Sakheo ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Yesu a dovha isa phanḓa na maipfi a a amba a ri thetshelesani zwino ri khou gonya ha Yerusalema hune ha yo vuledzea zwe maṅwalo a amba na vhaporofita wa muthu u ḓo tambudzwa na u vhulawa fhedzi a ḓo kona u vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. So to cut my story short, u pfufhifhadza tshiṱori tshanga hupfi zwezwi Yesu o no vhambiwa vhiwe ḽa Mudzimu ḽi ri ḽiṅwe ḓuvha nga Sunday vhafumakadzi vha ṱuwa vha ya tshaloni vho phiriphera mishonga ye vha vha vho phiriphera yone. Hupfi vha tshi swika tshaloni vha wana tombo ḽo phiguluswa vha tshi dzhena nga ngomu vha wana mutumbu wa muṋe washu u siho. So ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwezwi vha hanefho tshaloni vha penyeliwa nga muruṅwa a ri a tshilaho ni mu ṱoḓelani vhafuni. Ha pfi humbulani zwiḽa zwe a amba a na vheiwe a ri murwa muthu u ḓo tambudzwa vha ḓo mu vhulaya fhedzi a ḓo kona u vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Ndi nyaga uri vha mpfesese, vha nthetshelesa zwavhuḓi vha ḓo mpfesesa. So ḽa Mudzimu ḽi ri havhaḽa vhafumakadzi vhewe vha ṱuwa vha swika vha vhudza vhaṅwe vha ri Murena o vuwa. Musi nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Yesu a ḓivhonadza khavho khavho vhoṱhe. Hupfi a tshi ḓivhonadza khavho vhoṱhe, vhoṱhe vha tshuwa. Vha zwi humbule na zwo upfi Yesu wa ḓivha zwine zwa vha mbiluni. Hupfi Yesu a vha vhusa na zwo ri ni ofhani mbiluni dza vheiwe. Ni khou tshuwa mini? Ndi nṋe uno. Humbulani zwiḽa zwe nda amba ndi na vheiwe, uri Murwa muthu u ḓo tambudzwa, vha ḓo mu vhulaya, vha mu vhamba thangani ya tshifhambano, vha mu vhulaya, fhedzi u ḓo kona u vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Ndi nyaga uri vha mpfesese zwiṅwe zwithu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Yesu o kunda lufu. Before Yesu a tshi lovha vheiwe, Yesu o kunda lufu. O amba na zwo uri ndi ḓo lovha, mara ndi ḓo vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Mafhungo anga a thoma afha. Mafhungo anga a thoma afha. Ḽa Mudzimu ḽi ri maipfi ndi tshithu tshi tshilaho vheiwe misi yoṱhe. Maipfi ndi tshithu tshi tshilaho misi yoṱhe. Vhane vha vha na Facebook yanga vha ḓo zwi vhona na zwori zwe nṋe nasi nda tou posta zwone ndi khou zwi humbula ngei miṅwahani yo fhelaho nga murahu ha miṅwaha minzhi nga maanḓa. Ri nga vha zwa zwino it's a 10 years ago. Hu na ḓuvha ḽe nṋe ndo vha ndi tshi ita nga maanḓa zwi hezwi zwine na khou ita zwone nṋe na nṋe ndo vha ndi tshi tshina nga maanḓa mara ḽiṅwe ḓuvha nda zwi tama ndi mutshatoni muṅwe nda ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo tshata nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha na nṋe ndi ḓo tshata. So ṋamusi ndi tou vha testimony ya maipfi e nda bula kale nga maanḓa kha mutshato muṅwe nda ndi tshi khou tshina wone, nda ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha na nṋe ndi ḓo tshata. So houḽa tshomi wanga i ane a khou wa tshi vuseledza i ho tea a hone ni tshi khou mbudza mafhungo aya o ḓo mu thusa uri kha thomo bula maipfi vhutshiloni hawe, zwi bva kho uri khou amba mini vhutshiloni hawe. Mara arali vhone vha bula maipfi vhutshiloni havho vha thomo tenda kha zwine vhone vha khou vha vhe vhone vhane vhene vha thomo tenda kha zwine vhone vha khou amba zwone. Ndi khou vha vhudza ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo dzula fhasi, ha ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo dzula fhasi. So for the past 10 years ndi na havhaḽa mufumakadzi vhene ṋamusi vha vhidzwa upfi Mrs Mulele. For the past 10 years vho mufumakadzi vheiwe ro ṱangana ri tshe vhaṱuku nga maanḓa, ri tshe zwiṱuku nahone. Mara zwiṅwe zwithu zwine nda zwi funa ngavho a vha dovhi ya vhathu ndi nyago vha vhudza vha zwi pfe, ndi nyago vha vhudza vha zwi pfe, ndi ngo to vha ṱanganedza. Zwiṅwe zwithu zwine nda vha funa ngazwo nga maanḓa ndi zwa uri vha konḓelela vhaṅwe. A huna muthu ane a vhona uri u perfect kha vhutshilo, mara havha vho no ṱanganesa na zwinzhi. Hezwi ni tshi khou vhona vha hezwo mufaneli hezwi o faneliwa nga mutshato, ndi ene mufumakadzi wanga uyu o faneliwa nga hezwi. Tshifhinga tsha musi ndi tshi amba uri ḽiṅwe ḓuvha ndi ḓo tshata, hoyu o vha siho, o vha a siho, mara nasi ndi khou takala ngori o tenda uri nṋe ndi vhe munna wawe. Ma nasi o tenda na zwori o tenda na zwori nṋe ndi vhe munna wawe. So ndi khou ni livhuwa mufumakadzi wanga, ndi khou ni livhuwa nga maanḓa. Lolwa lufuno lune a vhona uri ro bva nga miṅwaha yo swika vho 10 years, ri khou kombetshedza unga houḽa muambi, mara kha u kombetshedza hone ho vhona maipfi e nda bula ri tshi khou a bulela vhutshilo ha vhoriṋe. So nasi ndi tou vha testimony liwe yo uri ḽiṅwe ḓuvha ndo vhuya nda amba na zwo uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo tshata, khezwi ndi khou tshata ṋamusi. So nga nda vhea tshifhinga ndi kale ḽotsha, si tou funa u ḽa, u tou vha ndi kale ḽotsha na nḓala dzo no vha hone. Okay, ya nga nda vhea tshifhinga i ndi manzhi ane nda nga amba, mara tshine tsha khou tou ntakadza vhona asi ndi tsho uri ndo mala mufumakadzi ane nda mu funa nga mbilu yanga. Arali nda nga mention no bangi family yanga, family ya mufumakadzi, mashaka na dzikhonani, ndi nga si tsha ita. Mara ndi khou pfa ndi khou livhuwa, ndi khou pfa ndi khou livhuwa maipfi a amba o livhuwa, na kharali vhone vha songo vhudzwa nga nṋe vho vha vhudza kha vha dzhie zwa zwino ri muṱa nṋe navho ri tshithu tshithihi. Hounoni a amba vha khou livhuwa, u khou livhuwela na nṋe. So nga nda vhea tshifhinga na zwiḽiwa ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kha muṱa muswa wa ha Mulea, nṋe sa malume ndi khou ṱoḓa u ni vhudza uri Yesu a thembeaho a nga si ri ṱutshele. And when we are living Thavha dzi ḓo vha hone, mara Yesu a thembeaho a nga si ri ṱutshele. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tshi tevhelaho tsha dzi tsha tsha dzimpho tshine ri ḓo tshi farelwa nga Beauty Mlele. Ndi a zwi ḓivha zwa uri ha Beauty ndi muthu une kha tshifhinga wa tshi ḓivha u tou ga ga a ṱavhanya a vhidza vhathu vha ḓisa nga u ṱavhanya. Haleluya. Vho vhidza Beauty wa Mulea mara ho ho takuwa vho Mrs Nembambula. Haleluya. Malume tsha Mulea kale ndo laṱa. Tsha Mulea kale tshitshavha wa Mulea ndi vho Mrs Nembambula. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Vhathu vho ṱwa zwavhuḓi. Ndi tama u shuma na vhathu vho no fara tshifhinga thi. Nṋe ndo no netesa nga maanḓa lune ndi a need u awela. So zwine zwa khou ya itea zwino ndi ima ndi imba nga maanḓa vha zwi ḓivha malume. Ndi ḓo ḓi imbela arali vha sa funi imba ndi ḓo imba. Ndi ḓo vhidza family ya Mulea again i tshi khou ḓa na dzimpho. Family ya Mulea ndi khou humbela ni songo fhedza one minute vhathu vha hone vho dzula dendeni thi arali na lenga nga minute ni ḓo ḓa ni ḓo ḓa na ni ḓo nḓela na faini ya 500 rand arali na lenga ho ima nṋe hu khou vhusa vho Mrs Nambambula hafha zwino arali vha khou ri ha Beauty zwi amba zwa ni ḓo dzula fhasi vha tshimbidza mushumo ndi khou amba upfhi wa nṋe zwino nṋe ndi a faina ndo ima hafha so thina uri ndi mutshatoni ndi pfana nga maanḓa na attention nga maanḓa arali ndi kha ndi ndi kha tshipiḓa ndo ri vhathu vha Mulea ni ḓiḓivhi Mulea family i nga vha i vha i vha madzivheli i nga Yesu a thembe ya.